Ini bukan hiasan dan jelas, bukan sarang lebah. Pria ini sengaja memasang sarang buatan untuk menarik burung layang-layang liar datang ke rumahnya. Di beberapa daerah di Cina, burung-burung ini dipercaya dapat membawa keberuntungan dan rezeki. Karena itulah, sarangnya hampir tidak pernah dibongkar. Bahkan, ada yang membiarkan sarang tetap berada tepat di atas kamera CCTV. Ada juga yang membiarkan burung layang-layang bersarang di lampu ruang tamu mereka. Yang lebih mengejutkan, sebuah sarang bahkan pernah ditemukan di atas blok katrol derek industri, di tempat yang terus beroperasi setiap hari, namun sarang itu tetap tidak disentuh sedikit pun. Karena ingin burung-burung itu tetap tinggal, pria ini membuat alat khusus untuk memeriksa kondisi sarang tanpa mengganggu mereka. Jadi jika burung layang-layang bersarang di rumahmu, apakah kamu akan membiarkannya tetap tinggal?